to today's coffee chat. Bienvenidos todos a la charla de café hoy. La Rosalinda Vargas nos va a apoyar hoy con traducciones. Rosalinda Vargas will be supporting us with translations, and Sarah, that it goes for you as well. She'll be partnering up with you today for today's workshop. So with that, one second, I've got someone in the wait room. Let me let them in. All right, so just a quick overview on what we're discussing today if you missed it on social media or Dojo, etc. So we're going to give a grand welcome to our new nutritional services manager in just a moment. Also, just a couple of reminders on reopening. Luckily, we've got these platforms every couple of weeks. So I think for the folks that are regulars on this call, I think you're well versed on reopening and where we're at. But of course, we're going to sprinkle in a couple of new updates. And then we're going to spend the majority of today's time on the school director candidate search session / workshop in partnership with EL Education. One second, let me let someone in the room. Bienvenidos a todos nuevamente. Queremos darle la bienvenida a nuestra nueva gerente de servicios nutricionales que está aquí presente. Y también queremos platicar un poquito de los recordatorios de la reapertura. Usualmente estamos platicándolo durante todas las plataformas de comunicación como School Messenger y también en esta charla. Pero obviamente siempre resumimos nuevamente para las personas que no están enterados. Y por último, tenemos a una invitada especial de EL Education, que nos va a estar llevando por medio de una sesión de búsqueda para los candidatos del director escolar. Gracias. So con eso sorry, Rosalinda. With that, I'm going to toss it over to Nelly. And I think Nelly's going to also do it in Spanish, Rosalinda, FYI. So adelante, Yaneli Alonso is our new nutritional services manager. With that, I'm going to have her do a self-introduction and just welcome our parents online today. And then you might be on mute. Okay. Can everybody hear me? Yeah? Yes. Okay. So hi, everyone. My name is Nelly. I'm really excited to be part of the new nutrition team here at OCEAA. As you can read my background, I've taken some classes, some dietetic classes at a Cabrillo College, and I got my undergraduate degree at the University of California, Santa Cruz, where I've been for the past 10 years. Let's see, I have years working in different nutrition programs within child nutrition services, but this is the first time that I'm actually in the school nutrition. I've been told that I have a gift for getting children to eat their fruits and veggies. I guess that comes from my deep passion for child nutrition. It's honestly, it's a passion of mine getting tiny humans to eat healthy so that we can build healthy habits, so that they can build healthy habits in life. My goal for the nutrition program here at OCEAA is to offer a variety of wholesome meals to children, to get children wanting to eat their fruits and vegetables, to get them interested in what they're eating and the why, all of course while being in compliance with USDA rules and regulations. Hopefully down the road when life gets back to normal, another goal of mine is to implement a junior chef program where we give students some of the responsibility of cooking meals for their fellow classmates. In my previous experience, junior chef programs have not only taught children what goes into their food, why it's important to eat healthy, or giving children the encouragement of trying new foods, but it's also given children leadership skills and overall confidence within themselves. So with the help of the amazing Guardian Girl team here that I have, I know that we can meet our goal. So I'm just super excited to be here, and thanks for the opportunity. Awesome, and I heard emails on the slide here, as you can see. En español, por favor. Sí, y les pido mil disculpas porque mi español todavía lo estoy practicando. Okay. Hola, mi nombre es Nelly. Estoy muy emocionada de ser parte del equipo de nutrición aquí en OCEAA. Llevo años trabajando en diferentes programas de nutrición dentro de los servicios de nutrición de niños, pero esta es la primera vez en nutrición escolar. Me han dicho que tengo un don para hacer que los niños coman sus frutas y verduras. Supongo que eso viene de la pasión que tengo por la nutrición de los niños.
Realmente es una de mis pasiones a lograr que los niños coman alimentos más saludables para que puedan desarrollar hábitos saludables en la vida. Mi objetivo para el programa de nutrición de OCEAA es ofrecer una variedad de comidas saludables, lograr que los niños quieran comer sus frutas y verduras, que se interesen en lo que están comiendo y el por qué. Todo, por supuesto, mientras se cumple con las reglas y regulaciones del USDA. Ojalá en el futuro, cuando la vida regrese a la normalidad, otro objetivo mío es de implementar un programa de Junior Chef en el que le demos a los estudiantes parte de la responsabilidad de cocinar comidas para sus compañeros. En mi experiencia, el programa de Junior Chef no solo les han enseñado a los niños lo que contiene su comida, el por qué es importante comer saludable o que los niños estén animados de probar comidas nuevas, pero también les han enseñado habilidades de liderazgo y confianza en ellos mismos. Con la ayuda del equipo de Garden Girl, sé que sí podemos lograr nuestros objetivos. Y gracias por la bienvenida. Oh, you just wowed us. Welcome to the team. Welcome to the team, Nelly. You know, I'm sure the entire OCEAA community is excited to have you on board and are looking forward to collaborate with you. I know that Christina Geiger on the call was or is part of the wellness committee, so you'll probably be working with her in the near future on our wellness policy. So just, you know, a quick FYI or a little fun fact there. So muchas gracias, Nelly. Bienvenida al equipo de OCEAA. Me imagino que toda la comunidad de OCEAA está muy orgullosa y feliz de darle la bienvenida a ti, para que seas parte de nuestra comunidad y apoyar nuestros estudiantes. So muchas gracias. All right. So just a quick reminder on OCEAA's reopening offerings for the remainder of this school year. We did cover these at the last coffee chat, but we just wanted to quickly just provide you with some visuals just in case you forgot or you had some confusion on where we're at this point. So we're basically running 3 programs at any given time. The first program is that brand new one that we just started today, and we're going to share a couple images of how that went in just a moment. So as a reminder, this was only for students in kinder through 3rd that were invited to select as to whether or not they wanted to be on campus for in-person instruction with their teacher twice a week. So as you see on the image at the top here, you've got 2 groups. One group would be on site, and then the next day it would reverse, and that would happen twice a week, with Wednesday being 100% distance learning from home for these particular students. Now, obviously, program number 2, the 100% distance learning that we've been running since August, that will remain intact, especially for the parents that have selected to stay home until the rest of the school year. And then program number 3 are priority cohorts from kinder through 8th that we've been running since October. These are also going to be intact, and they will continue to run Monday through Friday in comparison to the first program, which only comes on campus twice a week. And so that's just a quick overview on what we're offering as a school currently. Okay. So solamente queríamos, Perdón. Está bien. Un pequeño recordatorio sobre lo que hemos estado ofreciendo aquí, o lo que hemos estado ofreciendo y lo que estamos ofreciendo actualmente aquí en OCEAA. Tal vez ustedes ya estén muy familiarizados con ustedes, pero como le decimos nuevamente, solamente siempre queremos repasar. So, como ustedes saben, tenemos 3 programas que estamos ofreciendo. El primer programa que empezó el día de hoy, donde estamos ofreciéndole instrucción presencial a los niños de kinder a 3º. Y eso era para los estudiantes o las familias que eligieron venir al plantel. Ese programa es cuando se van a estar alternando el grupo A y B, y los miércoles van a estar todos en casa. El segundo programa, que es 100% el aprendizaje a distancia, que es de TK-8th, y esos son para todos los padres que eligieron permanecer en este programa, y este programa ha sido intacto. Y luego el tercero es para los cohortes prioritarios que hemos tenido desde kinder a 8º, o de hecho, sí, de kinder a 8º, y esos también igual están intactos de lunes a viernes, y
como les comentamos también anteriormente, combinamos algunos estudiantes o los recategorizamos en diferentes salones para que fueran parte de las maestras que están aquí asistiendo a la escuela. Y eso es de lunes a viernes. All right, gracias. And this is just a reminder for anyone that may have any confusion around the bell schedule. The bell schedule will remain as is, which you should probably be used to by now in April. And this will be for all 3 programs. Y igual, otro recordatorio, solamente el horario de campana para todos los programas ha sido intacto, o sea, es el mismo, pero lo queremos compartir nuevamente por si había alguna confusión. Okay, gracias. All right, so outcome of day 1 for kinder through 3rd in-person instruction. So we wanted to take a moment and Ms. Collins is on, so I don't know if she wanted to share from her perspective or anyone from the admin team or staff. But, you know, we've done many months of planning to get to this point to today. And from my perspective, I think I said it was a beautiful morning, I think is what I said this morning to the team, because the flow, the arrivals, parents were excited, staff seemed to be pretty excited, teachers are on site. The program overall sounded to be pretty smoothly. I got a chance to talk to the entire kinder team as I was just running around doing some things, and they seemed like they were in good spirits and excited and in a good conversation. So overall, from my perspective, it sounded like it was a fantastic day. And with that, I'm going to stop and toss it to Rosalinda, and then I'd love to hear from Ms. Collins. As you can see, there's a couple images here from today, and then I wanted to just call out one thing on 2 of these images here. The Promethean board / for lack of better words, smart boards, which is their competitor, have been implemented and have been already used day 1 with additional layers of technology. So it was really nice to see that. Okay. Estamos súper emocionados de compartirles estas cuantas imágenes. Como ustedes saben, hemos estado planeando y lo hemos estado conversando con ustedes por muchos meses, que en realidad se sienten como años de eternidad, pero en realidad estamos muy alegres de saber de que llegó el día, y en la perspectiva de Mike, creo que, bueno, y sí confirmo, fue la manera que él nos comunicó con nosotros de que en realidad fue un día hermoso, bello, fantástico, maravilloso. Y era solamente porque de la manera que fluía, había mucha fluidez tanto como en el tráfico, como iban entrando los niños, como comentó Mike hace ratito que no tuvimos ningún estudiante que lloró. Entonces, toda la planificación, eso que se tuvo tanto para preparar a los estudiantes y a los padres a este día fue satisfactorio. También Mike tuvo la oportunidad de platicar un poco con las maestras de kinder y se miraban en buenos espíritus. Y como yo, I can also share that, you know, the teachers were very excited. You know, they were all dressed up as their first day of school, and they were just very thrilled to see the students. Y yo también puedo dar mi perspectiva que vi a las maestras muy guapas, muy listas y muy emocionadas para el primer día de clases. Entonces yo también puedo hacerle eco a los comentarios que dijo Mike. Gracias. And with that, I want to toss it over to Collins, and I know we've got a question on the radar here. Yeah, I didn't remember to mention about the board, sorry, en español. Olvidé mencionar desde que Mike comentó sobre las pantallas que como saben, fueron utilizadas o están siendo utilizadas para facilitar el aprendizaje de los estudiantes, tanto como los que están en el plantel, igual a los niños que están en casa. Y utilizaron las maestras en los últimos 3 días como para practicar, entonces están en uso completamente. Muy bien. Sorry, Ms. Collins. Oh, that's great. Thank you. Gracias, Rosalinda, por sus palabras amables. Thanks so much for your kind words. And good afternoon, everyone. It's great to see you. Hola a todos y gracias por venir. We had a really smooth day with our K3 students in the A cohort. We're really excited to meet our cohort B. I greeted everyone on the playground. I peeked into classrooms. I supervised recess. And I just want to give a really special shout out to our kinder students, some of whom may have never even been to school before. They were fantastic. They demonstrated courage.
So it was really a lovely day after a lot of planning, a lot of anxiety, what's going to work, what's not going to work. It'll still be a little messy, you know, but there's going to be hiccups. But I think it was a really great beginning. Okay. Y como hemos dicho anterior, fue un día muy fluido, muy emocionada de conocer y ver el grupo B. Tuve una oportunidad de tanto saludar a los estudiantes, estuve presente durante la llegada de los estudiantes, estuve también observando a los estudiantes durante instrucción y también durante el receso. También quiero felicitar mucho a los estudiantes de kinder porque obviamente nunca han estado en un plantel y más sin embargo demostraron un gran hábito que nosotros apreciamos mucho, que es valentía. Y a pesar de la ansiedad que tal vez tanto el resto del personal, tanto los estudiantes sentían, y obviamente hay áreas que todavía necesitan mejoría, pero como todo, estamos muy emocionados y contentos. Gracias. And Christina, did you have a question, or I don't know if anybody from the admin team wanted to add anything else? I just wanted Nellie's email. I had missed it. I had to take a phone call and didn't get it written down, is all. Nelly, can you put it in the chat if you don't mind? All right. Any last comments before we move on? All right. So, I think we're missing a slide for some reason. Where'd it go? One moment, please. But I love technology, right? It's in there somewhere. I know we worked on it. Here it is. All right, let's try this again. Perdón, es que creo que faltaba un slide. Dispositivo. Sí. ¿Un qué, perdón? Dispositivo. Dispositivo. All right, so remainder of 2020-2021 school year this year. And so one of the things that we're going to start working on next, which actually, Mrs. Collins, it came up early on in today's conversation or today's coffee chat before you joined. So I'm glad that this is up here. The admin team is going to start working and exploring on the option of adding additional grades, such as 4th and 5th grade on-site, for on-site expansion, obviously. And this is at the minimum. So we don't have enough information that's concrete to share besides that, but just know that we will be working through this to figure out how we can support additional students. Collins, I don't know if there's something else you wanted to add to that. No, I just appreciate the feedback from parents, you know, just the positive feedback on what we've been trying to plan and offer for our K-3 students as, you know, kind of an opening move. And if we can make some more opportunities for students to return in the upper grades, you know, we will work hard to do that. Y una de las cosas que queremos platicar es qué es lo que procede para el resto del ciclo escolar. El equipo de administración va a estar trabajando y explorando algunas posibilidades de la 4ª y la 5ª expansión presencial, por lo menos. No tenemos suficiente información, al igual tampoco en concreto, para compartirles con ustedes, pero como también mencionó la señora Collins, apreciamos la realimentación que los padres nos han proveído durante y después de la planificación de las ofertas de los programas de instrucción, tanto de kinder a tercero, y pues obviamente estamos tratando arduamente de proveerle más oportunidad a los niños de grados superiores. Gracias. All right, so that's the remainder of this year. So now kind of slightly starting to sprinkle in some conversation around what's going to happen next school year, because I'm sure parents are curious, as some questions came up early on in today's coffee chat. And so we're going to take this battle on as the days and weeks come, and we will keep you posted on what's coming next. But what we could tell you today is we have our academic calendar approved from our board last night's board meeting. Typically we approve this in February, but of course there was a couple other layers of things that we needed to unpack to move this forward, but we've got an official calendar for next year. So the first day of school is Wednesday, August 11th. Note, this is a minimum day. And then the last day is slated to be Friday, May 27th. And for just quickly, winter break will start on December 16th through the 31st. What was it? Winter
16 to the what? December 16th through the 31st. Okay. Solamente queríamos hablar un poquito sobre lo que procede para el ciclo escolar que viene. Conforme vamos a seguir tanto planeando y con la batalla que todos estamos viviendo, lo vamos a mantener actualizados tanto como las semanas y los días vienen. Pero al menos queríamos proveerle con las fechas importantes que usted tal vez quiera tener a mano. Este calendario fue aprobado ayer en la noche, entonces usualmente lo aprobamos un poquito con más anticipación, pero hemos tenido que trabajar en ciertas áreas y por esa razón no lo pudimos aprobar antes. Entonces, el primer día escolar va a ser un miércoles a día modificado el 11 de agosto y el último día escolar va a ser el viernes 27 de mayo. Y luego el receso de invierno va a ser empezando el 16 de diciembre al 31 de diciembre, pero recuerde que también hay unos días de donde los estudiantes, los maestros trabajan. Entonces, el día que ellos resumen va a ser el 5 de enero. Yeah. Sí. All right. Gracias, Rosalinda. So before we move on to the workshop aspect with EL education, does anybody have any questions on reopening or anything else before we move on? Antes de que procedamos con la sesión que sigue, queríamos preguntar si hay alguien tiene alguna pregunta sobre lo que hemos platicado actualmente. Okay, so with that, I'm just going to do the quick introduction and then I'm going to toss it over to Sarah Purdy. She's with EL Education Expeditionary Learning. I'm sure you've heard of EL Education, hopefully. They're a national nonprofit doing amazing school reform work, and Mrs. Collins has done a phenomenal job of activating this partnership and implementing the program, so thank you both. But Rosalinda, if you can do that in Spanish real quick, because I have one more thing. Sí, con eso vamos a seguir la sesión de la búsqueda de candidatos para la posición director escolar. Y para esta gran tarea, vamos a tener a la señorita Sarah Purdy. Y es diseñadora escolar para el programa EL Education, que tal vez hasta ahorita ya usted ha escuchado. Es una organización reconocida nacionalmente y fue activada e implementada gracias al compañerismo que Kristen y ella tienen. Okay. I actually had a second thing. So number one is really just, we're taking this time to hear from our parent base, our community base, to support us in this search effort, right? We want to hear from you. You are our parents, you are our partners in crime, you are our community, right? So we really want to hear from you. So that way, as we're going through this process and looking at candidates and screening and interviewing, we get a sense, well, we have a piece of your brain with us, if that makes any sense, to be able to relay your needs, your recommendations, so that way we can, challenge these candidates and represent you well. So Rosalinda, if you could translate that, and I've got one more thing. Okay. So la primera es de que queremos tomarnos el tiempo para escuchar a nuestra comunidad de padres. Obviamente esta tarea es algo es complicada, es algo fuerte porque lo tomamos muy en serio y queremos nosotros escuchar de ustedes para que podamos tener un pedacito de su cabeza o de su cerebro mientras llevamos este proceso. Porque obviamente nosotros queremos facilitar y queremos ofrecerle y darle las necesidades y tomar todo esto en cuenta cuando estamos platicando con los candidatos. Gracias. All right, so before we toss it over to Sarah Purdy, I'm not going to let Kristen Collins off the hook here. I do want to take a moment to acknowledge your hard work. She's basically been with OCEAA for 16 years since we started in a variety of roles: board member, teacher, supporter, collaborator, cheerleader, you name it, right? Counselor for some of us, right? And so she's gone through 2 charter renewals, which are
crazy projects. We did that last year and got it approved in December 2019 pretty seamlessly. And a big vision of our charter petition for the next 5 years is EL education. So it's very important to continue this partnership and have Sarah be part of our community and really challenge us to think outside the box as we move forward. But with that, Rosalinda, if you can translate that, I've got one little. Wow, he's actually picking up from you, Kristen. He's stopping by. So nuevamente no quiero olvidar y quitar en mente los 16 años que que hemos tenido afortunadamente a Kristen Collins en nuestra escuela. Obviamente en varias posiciones, tanto miembro de la mesa directiva, maestra, porrista, consejera para alguna de nosotros. Ha pasado por 2 cartas constitutivas, que son unos proyectos súper grandes y locos a la misma vez, porque se necesita mucha información y mucha recolección de data. Y también nos ha ayudado a tener la visión, ¿verdad? De los siguientes 5 años, que obviamente nos ha ayudado a acompañar con Sarah. Pero ha sido una gran pieza para OCEAA. So, okay, so last thing I promise. So if everybody's comfortable taking yourself off mute and giving Mrs. Collins a big thank you, I would appreciate that. So sí, por favor, si tienen confianza, se quitan de silencio y les dan un gran gracias a la señora Collins por su esfuerzo, porque ha trabajado muy duro y este año particularmente ha estado muy difícil. So, por favor, on the count of 3, cuando contamos a 3, le damos las gracias y el thank you. 1, 2, 3. Thank you. Thank you. Yes. Thank you. Oh, Is this her last coffee chat? Of course not. oh no, I couldn't get off the hook for that. Oh, thank you all. That means a lot. It's been such an incredible journey, and I've learned so much from you, and I truly have seen my role to serve the parents who choose to send their kids here. So thank you. It's just been a pleasure to interact with each and every one of you, no matter what the question, what the issue, what the problem. I hope that in some way I have helped make you confident in the experience that we can offer your child and that your child receives at OCEAA. Yeah. So humildemente quiero darles gracias por ese gesto. Fue muy lindo y obviamente ha sido un placer servirles, porque esa siempre ha sido mi misión, en servirle a la comunidad de OCEAA. Y espero que durante estos años, con mucha confianza, he podido ayudarles a solucionar algún problema o ser un oído para escuchar sus inquietudes. So, muchas gracias. Okay. So I'm gonna hop off. I am grateful that Sarah is facilitating this opportunity to hear from you. And I just want you to be able to share and participate freely. So thank you. Thank you for showing up and participating. Sí. Y ahorita me voy a salir de la reunión. Solamente quiero brindarles la oportunidad de que puedan compartir libremente cualquier información que ustedes quieran durante este tiempo que estamos transiciendo. Entonces, muchas gracias. All right, hasta luego. All right, Sarah, I'm going to toss it over to you. Do you let me know when to advance on to the next slide, please? So lo vamos a pasar a la señorita Sarah y ella me va a decir cuando estamos listos para movernos al siguiente dispositivo. Everybody, it's really good to be with you all. And I've been at some coffee chats in the past, but this is my first Zoom coffee chat. So excited to experience that with you and just excited to really listen. I really deeply value the role of parents in supporting student success. And so I just am really excited to hear your perspective, and I'm just excited to get started just in a second. Okay. So esta no es mi primera charla con café que he tenido, pero es la primera charla con café virtual en Zoom. Pero quiero compartir de que muy internamente aprecio el valor de los padres y qué valor tiene a la satisfacción de los estudiantes.
al éxito de los estudiantes. I do want to mention one thing, Sarah, if I Yeah. can, I think the audience knows, but Sarah is, basic OCEAA is under Sarah's portfolio of schools that she manages. And so she basically works with us year round on a weekly basis, works with our leadership team to strategize, plan, ensure that the program is being implemented to fidelity, things like that. So she really knows our community pretty well. Y solamente para dar un poquito más de información sobre cómo trabajamos con la señorita Sarah, es de que OCEAA permanece bajo como una ala de EL Education y le llaman portafolio, ¿verdad? Pero ella trabaja anual por todo el año, cada semana, y trabaja con el equipo de liderazgo para planificar y ayudar a cada maestra. Entonces, ella verdaderamente conoce a nuestra comunidad. Okay. Thanks so much, Mike. And we can move to the next slide. So just to share our process today, I have questions from 4 different categories, and I'll just lead us through a conversation. And I really just invite you to respond either verbally or in the chat box. And if you respond verbally, just encourage you to have your camera on and to just introduce yourself, just because I know some of us know each other and some of us don't. If you do feel comfortable having your camera on while you're listening, I encourage you to, just so we can kind of make this a conversation. But I also understand that there's some folks have some limits. Okay. So, mientras compartimos nosotros el proceso de esta sesión, vamos a tener preguntas de 4 categorías y le invitamos a que responda ya sea verbalmente o en el chat. También quisiera invitarles a si es cómodo y si es posible que se pueda poner el video para que sea una conversación y cuando quiera comentar o platicar, si puede por favor presentarse para hacerlo un poquito más conversacional y podamos conocernos mejor. And just like Mike said, we'll be taking all of your ideas and I'll be summarizing them and then sharing them with the interview panel as well as Mr. Lemon. Y como dijo el señor, el joven Mike, todas sus ideas van a ser resumidas y van a ser compartidas con el plantel de entrevistas y con el joven Mike. I bet you like that, Mike, huh? So we're going to begin. If you feel comfortable turning on your camera, I invite you to do that now, or you can do it as you feel compelled to share your thought and perspective. Entonces, en todo caso, llega a querer encender su video o hacerlo conforme se vaya sintiendo cómoda o cómodo. So our first question is really about leadership preferences. And I just really invite you just to tell us a little bit about what characteristics you would like to see in a school director. You can also think about this with the OCEAA habits. So what is 1 to 2 of those OCEAA habits that are most important for you to see in the next school director? Okay. Y el primer ejercicio va a ser de las preferencias de liderazgo. Y queremos saber cuéntenos qué características le gustaría ver en un director escolar. Piense en los hábitos de OCEAA. ¿Cuál 1 a 2 más importantes que quisiera usted ver en un director escolar? Y los hábitos están en la pantalla. Thanks. So, Christina, would you like to start us off? Sure. My name is Christina Geiger. I have 2 kids at OCEAA, 2nd and 4th grade. With the OCEAA habits, I would say collaboration and compassion. I'm hoping for someone that, just like Ms. Collins, is willing to listen to the parents and take into account what our thoughts and feelings are. And then compassion, care for the kids deeply and hope for their well-being, keep them, in their thoughts when they're making the decisions for what's best for everybody. Okay.
So aquí tenemos a la señora Christina Geiger. Tiene 2 estudiantes aquí en la escuela OCEAA, una en segundo y una en cuarto. Y las 2 hábitos de OCEAA que ella quisiera ver en el director es colaboración y compasión. Tal y como hizo una comparación con la señora Collins, ella ha podido escuchar y tomar en cuenta sus sentimientos y pues la parte de compasión, pues porque quiere que cuidadosamente piensen en el estudiante cuando estén tomando decisiones para mejorar la escuela. Thanks, Christina. Anyone else like to share? ¿Alguien más que quiera compartir? I think we have somebody in the chat. I think we have someone mentioned. In the chat. Like it's Linda Hardeman Green. Okay, I'll be on the road. I'll call you later. Look how cute I am there with my short. It's a good listener, passionate about social justice, biliteracy, a lifelong learner, student focused. Thank you, Linda. No veo No se mira. pero ella quiere tener una persona que escucha bien. Léemelo otra vez, Mike, porque no lo veo. Que escuche bien, Ajá. que tenga pasión de justicia social, Ujú. biliteracy y alfabetización, Alfabetización. Ajá. lifelong learner, alguien que quiere aprender por toda la vida Ujú. y que está enfocado en los estudiantes. Great ones. Anyone else? We talked a little bit about having courage for our students, but we definitely want to challenge parents also to have courage and tell us, kind of from your perspective, and what are your needs for our leader for OCEAA? Plus 2 cats. Plus It's really loud here, but I'll also sorry. One of the things I love about OCEAA is just that, and I think it goes back to collaboration, just that parents continue to have a voice and that we are able to, I think one of the things that makes us unique is we're able to utilize the talents of our parents to make our school a better place. And I can translate that, Rosalinda, so you can rest. Algo que me encanta de OCEAA es que tenemos, se relaciona con el rasgo de personalidad de colaboración, que podamos seguir utilizando los talentos que hay en nuestra comunidad y que los papás sigan teniendo voz y voto en la escuela. Eso es algo que siempre he admirado de la escuela y quiero que la persona que se una al grupo que tenga esa visión también. Yes, thank you. And I do see miro una mano virtual, por favor, adelante. Hola, mi nombre es Isabel Rivera. Tengo 3 niños en OCEAA, en octavo, en cuarto y en kinder. La característica principal que me gustaría ver en el próximo director o directora sería que la directora siempre vea las necesidades de los estudiantes. También los 2 rasgos de personalidad que me gustaría ver en la nueva directora sería colaboración y perseverancia, porque siempre que una directora está muy integrada en su comunidad escolar, los papás lo vemos como ejemplo y siempre queremos ayudar y decimos, oh, ahí está la directora o el director, ok, nos animamos más a ayudar en lo que se necesite en la comunidad para mejorar, para tanto la escuela, para nuestros hijos y para nosotros como padres. Okay. So her name is Isabel. She has 3 children in OCEAA, 8th and 4th and kindergarten. She would like the school director to focus on the students' needs, and the 2 traits of habit she would like to see in the new school director is collaboration and perseverance. She feels that the more integrated or just input of parents and they're able to see the growth on themselves, the student.
and they're able to help the students better. Did I miss anything, Mike? I think you got most Okay. of. And there was a couple more that have come in through the chat, so I'll read them out loud, Rosalinda. Yeah. From Patty Cordova, someone who wants themselves out, or someone who puts themselves out there like Miss Collins does. She's never afraid to practice her Spanish with us and is willing to be vulnerable and authentic. It's a great one. Uh-huh. So, alguien que se siente libre para ser honestos y libre hacia con la comunidad, tal y como lo hace la señora Collins. Ella no tiene miedo a practicar su español con nosotros, siempre está disponible o dispuesta de ser vulnerable y auténtica. And then another one came in from Rudy. I'll read it out loud. Culturally responsive, transparency, fair, and consistent, fights for equity, and then equity inside and outside of the classroom, someone that could scaffold support. That's a great one too, multi-layered. Okay. So, lo que el padre Rudy dice que quisiera ver una persona culturalmente receptivo, transparente, justo y coherente, y que también luche por la equidad y la equidad dentro y fuera de los salones, alguien que pueda brindar apoyo. Thanks. Okay. We also have one that says fights for equity and equality. Sí, alguien que pelea por equidad y equalidad. Great. Thanks, everybody. Anybody else for this particular category of question? Equidad y igualdad, perdón. I can read this, Mike. I believe an important characteristic to consider apart from those mentioned would be a person with tremendous perseverance, as the job calls for someone to go above and beyond at times and dig in to make the difficult decisions, as well as a person who represents the community of OCEAA and reflects the community at large. Uh-huh. El padre Ray dice que una de las características importantes a considerar, aparte de las que ya mencionamos, sería una persona con una tremenda perseverancia, ya que el trabajo requiere que alguien vaya más allá en ocasiones y que dedique bastante tiempo al tomar las decisiones difíciles, así como una persona que represente a la comunidad de OCEAA y refleje a la comunidad en general. It's a great one too. Thanks so much, Ray. So I think we can move on to the next question. Gracias por todo lo compartido. Vamos a seguir al siguiente. Great. So our next category is parent-leader relationship, and I actually heard a lot of traits that were connected to this category. Mm-hmm. And so I just invite you to describe your hopes for how a school director engages and supports families. What has been helpful that Ms. Collins has done? What would you like to see more of in the future or different? Y creo que alguna de las cosas que ya han platicado se refiere un poquito a esto, pero quisiéramos, el ejercicio número 2 es la relación del padre y líder. So, queremos que describa sus esperanzas de cómo el director escolar se debe de involucrar y apoyar a las familias. Y también queremos reflexionar un poquito qué ha sido lo que le ha ayudado, apoyado a usted y qué le gustaría ver más en el futuro. La señora Gina Espíndola. Sí, hola, mi nombre es Gina Espíndola. Tengo 2 hijos en OCEAA, tengo una hija en kinder y un hijo en segundo grado. Algo que siempre admiré de Miss Collins es que, desde el primer día que yo la conocí, cuando yo llegué a OCEAA, siempre fue una persona muy amable, siempre tuvo una sonrisa en su cara y siempre hizo sentir que en la escuela uno estaba a salvo y que sus hijos iban a estar a salvo. Lo que a mí me animó a colaborar con la escuela es que hace que la escuela tenga un ambiente de familia y no realmente como maestros y padres.
en ocasiones pareciera como que los maestros se sienten superiores o con alguna forma de poder mandar sin que uno pueda opinar, y Miss Collins siempre bueno, en mi caso siempre hizo ver que nuestra opinión cuenta y siempre estuvo dispuesta a trabajar junto con nosotros. Okay, so her name is Gina, 2 kids, kinder and 2nd grade. One thing that she has always admired of Kristen Collins is that she's kind, she's always smiling, and she's always reassuring that her students and just everyone in school is safe. She also she encouraged, or she's been encouraged to participate more in school events and just in school in general, and feels that the school, the community feels as a family. She always felt that the teachers work and makes the students feel part of them, and feels that at times she has been able to make sure that their opinion matters. Thanks, Gina. Gracias, Gina. Great, Araceli. Buenas tardes, mi nombre es Araceli Dueñas. Yo no solamente soy parte de OCEAA como padre, sino también soy empleada de OCEAA. Y una de las cosas, yo por lo regular siempre he trabajado en la parte del anexo con los niños de kinder. Y al principio, cuando comencé a trabajar, yo trabajaba en la recepción de kids. Y en algunas ocasiones me tocó ver, y lo que me gustó a mí, que era que Miss Collins la mayoría del tiempo interactuaba mucho con los alumnos, y no era como que ella pasaba desapercibida, como que nadie sabía quién era la directora. Todo el tiempo han sabido que ella es la directora, y cualquiera de los niños. También otra cosa de que me llama la atención y me gusta es que, por ejemplo, ahora que estuvimos en los cohortes, me tocó en una ocasión que llegó ella, solamente nos dijo, ahorita regreso, y cuando regresó con unas pizzas, y regresó con un grupo de alumnos también, y salieron al patio a comer junto con ella. Yo siento que esta es una de las cualidades que, como lo han mencionado algunos de los padres, que hace que sientan que somos como una familia y no como tú eres un alumno solamente aquí. Gracias. Okay. Araceli is not just a parent, she's also an employee of OCEAA. Regularly, she works at the annex in the kinder young age. She worked in the reception with the after school program kids, and she really things that has helped that Kristen has always made herself available and always interacted with students. She would stop and greet them. The students know her as a school director, but they really know her in a personal level, like very comfortable level. One of the examples that she kind of gave was during the cohorts, she kind of picked in and saw the students or greeted the students, and then said that she would come back. And then she took a group of students and ate with them in the playground. The quality of the setting, like just really feeling like a family, and not really kind of putting titles, either students, parents, staff, that it's just very equal. Thanks, Araceli. Gracias, Araceli. We have a comment from Nancy Carter. Like Ms. Collins, she is present for all events, even if small, she's there. She greets families, makes us feel welcome. She supports staff. She encourages students. I've seen her help set up cleanup. She's a great example for us parents. También compartieron de que las directoras quieren ver a una persona que sea presente, que ha asistido a los eventos pequeños, saluda y apoya al personal y a los estudiantes y a los padres.
la han visto tanto como acomodando o arreglando para un evento, al igual también limpiando es verdaderamente un ejemplo. Thanks. Rudy shares someone that could immerse themselves in the community and become visible at the local and city level. Not only understands the hardships and struggles that students' families at OCEAA are undergoing, but also the barriers that our community faces at the local, state, and national level. Okay. Una persona que se haga completamente visible y que entienda los retos tanto de la comunidad local, estatal y las barreras que presentamos. Muchas gracias. Also, Amy Kitor says, someone who also wants to hear from the students. My 7th grader had some positive feedback about the online program and Mrs. Collins wanted to hear from her. Not me. She wanted to hear from the student. That matters. También Amy dice que alguien que quiera escuchar a los estudiantes, que su estudiante en 7º grado tuvo comentarios positivos sobre un programa en línea y la señora Collins quería saber de ella. Entonces, quería el estudiante que ella lo escuchara, no ella. Entonces, alguien que quiera escuchar a los estudiantes es muy importante. And I wanted to ask, earlier for the first question, I heard a really desire for parents to continue to have a voice. And so I'm curious, what has that looked like? Can you tell me a little bit more about examples of what it has looked like for parents to have a voice? Anteriormente hicieron un comentario de que les gustaría que los padres quieren que continúen tener una voz en la comunidad. Entonces tengo un poco de curiosidad y quisiera que me compartieran ejemplos de cómo se mira eso. So I think I said that, and I think I forgot to introduce myself. Linda Hardman Green. I have 3 children at OCEAA, 2 boys in kinder and 1 daughter in 3rd grade. One example that I can think of is like the Dancing with the Stars event last year. I know you remember that, Mike. So parents will often come with a vision or a dream or something that they want to make happen for their students. And OCEAA has always been a place where it's like, and I think someone said it earlier, like if we can dream it, like we can make it happen. And so that's one of the things I think that sets us apart from other schools. And along the way, like this parent, really put into practice that trait of perseverance, because it was difficult. There were skills that she had to learn along the way, and the team, Ms. Collins, Mr. Limon, everyone supported her in making this happen, and she was able to pull off this event that helped raise funds for her particular grade level. And so things like that, where parents can dream something that they want for their kids, and it's not shut down, that it's embraced, and that if we need help, that the staff, that there's this message and this idea from the top down and down, from the bottom up, that this is a place where we make things happen for our kids. We've always said, if you're interested in a school where you just drop your kids off and say, I'll see you later, this isn't that place. This is where we work collaboratively to bring a unique educational experience for our children, utilizing all of the talents that our community has. Okay. So, olvidé presentarme hace un momento. Soy Linda. Tengo 3 niños, 2 de kinder y 1 en tercero. Paloma en tercero. Y un ejemplo que puedo recordar es el evento de Bailando con las Estrellas. Y mencionó a Mike si lo recordaba. OCEAA en realidad es un lugar donde si nosotros tenemos una visión o un sueño y lo queremos llevar a cabo, no nos quitan la intención, no nos dan el bajón. Por la razón por la cual traigo este ejemplo es porque
la persona que estaba coordinando este evento, era algo que quería visualizar para sus hijos y en realidad tuvo que tener mucha perseverancia, ¿verdad? Hubo algunas habilidades que ella tuvo que aprender y el equipo administrativo, tanto como Kristen y Mike, la apoyaron y fue un éxito este evento. Entonces, esta no es una escuela donde nada más entras y sales. Es una escuela donde en realidad se colabora y se trabaja juntos. No es una escuela donde solamente se trabaja de abajo hacia arriba, pero también desde abajo hacia arriba. I hope I said that right. Y no sé si olvidé algo más. Gracias, Rosalinda. Yeah. Gracias. And then we have a few comments. Tenemos algunos comentarios en el coffee chat, Sarah. Yeah, so Aime writes, the coffee chats have been a great way for parents to be heard. So, las charlas con café es un lugar, una plataforma donde los padres pueden ser escuchados. And Christina writes, someone that is approachable. Miss Collins was always out during the mornings and dismissal and would answer my questions. Y también la señora Cristina dice que alguien que sea muy accesible. La señora Collins siempre estaba afuera durante las mañanas y durante la despedida y respondía a cualquier pregunta. Thank you. These examples are really helpful to really just understand, right, what you mean when you say parents continue to have a voice and they're really listening. So thank you. Yeah. Muchas gracias por estos comentarios en realidad y ejemplos que en realidad ponen todo en perspectiva. Great. So is anyone else want to respond to this category, this slide? I think I see Araceli's hand up, and I know No, she said, sorry, it was an accident on the chat box. Ahora hablas. Broma, Araceli. Rudy shares, identify authentic opportunities to learn from families. Someone that believes in training teachers and staff and supports their needs. Una persona, el señor Rudy dice que una persona que pueda identificar oportunidades auténticas para que las familias aprendan, alguien que quiera capacitar a los maestros, al personal, para apoyar sus necesidades, las necesidades de los estudiantes. Thanks. And what I keep hearing is there's just so much knowledge and strengths in this community, and we really want a leader who's really going to listen and find out what those are and really leverage them to support the whole community. Y lo que creo que estoy escuchando es de que quieren una persona que tenga el conocimiento y tenga el tiempo para escuchar, para que observe y conozca todos los talentos o capacidades que el personal o en la escuela tienen para que nos ayuden a florecerlos. ¿Es correcto? So I think we can move on to the next slide. Okay. Oh, so Benny, do you want to share this one? I'm a mom of Brian, and I am completely in agreement with Christina. Ms. Collins has always been there for the students and always smiling. She always felt that she's a great person and she's a kind person. Thanks so much, everybody. So we can move on to the next slide. So this category is really about academic programming, and it's a big one. So don't feel you have to share all your answers for right now, but we wanted to get just a pulse of which academic programs you've really been pleased with and which academic programs you would like the school to prioritize in future years. Okay. So la siguiente es un tema grande, es sobre la programación académica. Entonces, no se sienta como que tiene que compartir todo ahorita, pero solamente queremos empezar con esto. ¿Qué programas académicos le han complacido? O sea, le es de su agrado. ¿Qué programas académicos le gustaría que la escuela priorice en los próximos años? Y los programas los pusimos en la parte superior para que usted pueda ver, ya sea instrucción de alfabetización bilingüe, ELA, matemáticas, historia, ciencia, artes, tecnologías,
estudios de casos, el CREW, aprendizaje de socioemocional. I just want to add, you know, one of the amazing things I see as part of your community is really you are a biliterate, trying to really get all your students to be biliterate, bicultural, bilingual. And so really just thinking about towards that vision for an OCEAA graduate, really curious which academic programs you've really been pleased with and which ones you really want to prioritize. Y algo que en realidad es impresionante es de la manera que nosotros estamos tener una bicultura y bilingüe y que sean verdaderamente literal en inglés y en español. Pues nada más que tengo curiosidad donde usted piensa que estamos. Right, so we see Patty has, technology has been great. My boys are troubleshooting their computers, great typers, and catch on to computer programs very easily. So, la señora Patty nos comenta que la tecnología ha sido genial, que sus niños han podido solucionar programas con sus computadoras, son buenos en teclear y se adaptan a programas de computadora con mucha facilidad. Thanks. Christina. I like the biliteracy program and the arts. I'm big on arts. I really chose OCEAA for the art program and the bilingual program. Secondary, I hate the fact that art's being taken out of so many schools. I like CREW, the emotional learning that the kids are getting. And I prioritize those things also for me. And then I would like to see, I know it's not on there, but like kind of life skills, like Nellie was saying, the junior chef program, teaching kids things for more than just the classroom. I sew, and if I could figure out a way to get a home ec program to go along with it, I would love to see, you know, kids well-rounded, and I know we're working towards that. So that I just want to see kids that come out of a school that are rounded and have life skills and coping skills as well as academic skills. Okay. So, menciona la mamá Cristina que dice que a ella le encanta el programa bilingüe a las artes, ella es grande en artes y también el apoyo socioemocional que los niños están aprendiendo. Ella los prioriza también para ella misma. Una de las cosas que quisiera ver un poco más es habilidades de vida, algo que los niños puedan llevarse con ellos y practicar más o menos como el ejemplo que dio la señorita Nelly, de que sean como chef pequeños. Queremos que los niños sepan cómo manejar oportunidades, o sea, dificultades de una manera satisfactoria. Y, o sea, que sean como muy well-rounded, que tengan conocimiento en general y muy amplio. So much, Christina and Rosalinda. We have, Jaime says we should continue to strengthen our biliteracy and math programs. These are foundations. As students leave the school, they may not continue with Spanish. Other schools may not have the resources to be supported in math. Okay, so también dicen que debemos de continuar fortaleciendo los programas de bialfabetización, matemáticas. Estos son las bases. Cuando los estudiantes obtienen esto en la escuela, es posible que no continúen en español. Entonces, es posible que otras escuelas no tengan los mismos recursos y quisiéramos ver esto mejorar. Thanks. And we have Angelica who says, she would like improvement in math. And then we have Elizabeth with
her hand, and Linda. Great. So why don't we start with Elizabeth? Hi, I'm Elizabeth Bosman, and I'm a founding parent of OCEAA. And also, I think I've had every role. I've been on the FSO, I've volunteered, I've been a parent, and I am currently a staff member. And for many, many years, I had a full-time job outside and still assisted OCEAA because it was my job I loved. And now I get to do my job I love more often because I'm retired. But one of the things that I really would like us to see as far as academic programming is I would like our bilingual instruction to become even stronger. I'd like it that our kids could actually leave OCEAA and go into advanced Spanish classes and succeed, both the Spanish speakers and the English speakers. I think we're really good at the bilingual culturalism and making it very important that students are bilingual, but I think our academic part of it needs to be strengthened. And I think it's one of the big things that people come to us from. So I would like to see that. Okay. So tenemos a la señora Elizabeth, que es una madre, una madre que formó parte del grupo que estableció OCEAA. Ha tenido varias posiciones, tanto como FSO, nuevamente madre de OCEAA. Ha sido voluntaria y actualmente está proveyendo servicios consultorios, que dice que es su hábito favorito estar acá en OCEAA. Y como menciona que OCEAA provee una instrucción fuerte tanto en inglés y en español, y creo que tenemos mucho éxito en esa área, pero quisiera que los académicos mejoraran un poco más. Thanks, Elizabeth. We can now go to Linda. Thank you. So I agree with what Elizabeth said. I think one of the things this year that I've really appreciated are the addition of more case studies, because tying into the biliteracy piece, if we really want our students to use the Spanish language in particular in an authentic way, I think the case study really lends itself to that. I think it also ties into some of the other comments that we've heard, getting our students to become agents of change and for them to seek out equity within our community and present the challenges that our community is facing and come up with solutions to solve them. And I think that authenticity is going to help them develop their Spanish language skills, listening, speaking, reading, and writing to a higher level, which will then impact their English as well. I love the crew and the social emotional learning piece. I think that those are kind of to what Christina said, like developing well-rounded individuals and giving our students those life skills that they're really going to need. It sounds like more and more we hear about, stress, anxiety, all of those pieces. And so giving students tools to be able to deal with that, I think are really helpful. I want to continue with the arts and continue to develop that, and maybe that can be infused with the case studies. But I do see that we have a strong biliteracy program. I think we can take it even to a higher level. So Rosalind, if you want, I can translate that. Sure. Estoy de acuerdo con lo que acaba de decir señora Elizabeth acerca de la instrucción bilingüe. Me encanta los casos de estudios. Yo creo que si queremos que realmente nuestros estudiantes usen su español en una manera auténtica a través de los estudios de caso, yo creo que es una de las maneras más eficaces de lograr eso. Si ellos pueden identificar los retos, los problemas en nuestra comunidad, pensar en soluciones
y luego presentar sus soluciones en español, eso va a elevar su nivel académico del español, tanto lo hablado y lo escrito. Y todo eso se transfiere al inglés. Entonces van a elevar su nivel académico en los dos idiomas. Me encanta lo que han implementado este año de Crew. Creo que esas destrezas son esenciales para nuestros estudiantes. Se escucha cada día más y más que hay niños que no, que se enfrentan con ansiedad, depresión, todo eso, y sabiendo que nuestros estudiantes van a tener las habilidades de enfrentar lo que sea en esta vida de manera, no sé, como viendo todo el niño, no solamente lo académico, sino que lo socioemocional, me da tranquilidad. Con respecto a la instrucción bilingüe, yo creo que estamos haciendo muy buen trabajo. Me gustaría aún ver más en esa área, como un poquito más profundo en las habilidades en los dos idiomas para los estudiantes. Gracias. Thank you. Thank you. Okay. Mike, do you want to read those or would you like me to? I'll help you out. Susie, I think is where we left off, right? Yes. The programs that I really like from OCEAA are the biliteracy instruction, case studies, and the socio-emotional learning. This last one has really helped my daughter express her emotions better. So nice synergy there. I like others mention. I would like to see a type of program that teaches our kids about life skills at OCEAA. That's a great one too. Okay. So, como mencionó la señora Susi, los programas que realmente a ella le gustan que tenemos acá en OCEAA es la instrucción bilingüe, la bialfabetizada, los estudios de casos y el aprendizaje socioemocional. El último es el que más le ha ayudado a su hija porque le ha ayudado a expresar sus emociones mucho mejor. Y también, tal y como otras personas han mencionado, le gustaría ver un programa que les enseñe a los estudiantes sobre las habilidades para la vida. Gracias. And one more from Rudy, and then we'll go over to Araceli. And this is a great one. Would love to see students have the opportunity to have students learn more about accepting personal responsibility, i.e. growth versus fixed mindset, discovering self-motivation and develop goals, develop emotional intelligence, and gaining self-awareness of themselves and the community they live in. That's a great one. That's a great one. Sí, es una muy buena. El señor Rudy menciona que le gustaría que los estudiantes tuvieran la oportunidad de que aprendan sobre cómo aceptar responsabilidad personal. Es decir, como el crecimiento versus la mentalidad fija. El descubrir la automotivación y desarrollar metas y también cómo pueden desarrollar la inteligencia emocional y adquirir conciencia de sí mismos y de la comunidad en la que viven ellos. Araceli? Sí, yo también estoy muy, de acuerdo con varios de los padres que han opinado acerca del programa, que es muy bueno. Se puede ver porque uno puede ver muchos cambios en los niños en muy poco tiempo, niños que llegan sin ninguna palabra en español y salen con el español muy bien. También yo pienso que una de las cosas que me gustaría que también integraran un poco más, como lo que participen los estudiantes, como los que hicieron ahora para lo del mural, que involucraron que los niños participaran a hacer un arte, y también como el de escribir acerca de la historia de Martin Luther King. Siento que si hubiera un programa donde los niños estuvieran un poco más involucrados en tanto como una motivación más para estar más involucrados en la escuela. Gracias. Gracias. So she agrees with what the other parents are saying. She truly sees growth in the students.
You know, some of them come with no, with a single Spanish word and they blossom. So she sees the growth in that. And she would like to see more of arts and writing, such as an example that she gave was the mural when we did the contest of, and just really getting to know those leaders. And again, just really getting them involved in the leaders in the community and writing about them. Thank you so much, everybody. We're going to move on to the last question. And this is really just about supports for students. So really, what academic and social emotional supports have really been helpful for you and your children? And what academic, social, emotional needs feel the most pressing? So some ideas to think about are special education services, English language learner services, intervention services, mental health, counseling services. Okay. So el cuarto ejercicio es el apoyo a los estudiantes. So, ¿qué apoyos académicos y socioemocionales han sido útiles para usted y sus hijos? ¿Qué necesidades académicas y socioemocionales son las más urgentes para usted y sus hijos? Y unos ejemplos es tanto como los servicios de educación especial, el lenguaje como segundo idioma, intervenciones, asistencia mental. Esos son algunos ejemplos. I see Gina. Why don't we start with Gina? Hola nuevamente. Yo, por ejemplo, yo tengo un hijo con necesidades especiales y realmente estoy muy agradecida cómo manejan el programa de educación especial en OCEAA. Mi hijo llegó a OCEAA en kinder en octubre, ya había empezado el año escolar, pero él llegó con mucho miedo porque en la escuela anterior que él estuvo, la maestra de educación especial, bueno, tuvimos un problema con ella y su maestra normal igual. Y mi hijo no hablaba casi ni español, ni inglés, ni nada. Y desde que él empezó a entrar a OCEAA, nosotros vimos un cambio radical, muy, muy grande en mi hijo. Y ahora con el nuevo equipo que tienen para la educación especial, siento que igual mi hijo ha mejorado mucho. Me gusta mucho cómo manejan todo en una manera positiva y el apoyo que él está recibiendo creo que realmente es el adecuado y a mí me ha servido mucho también para poderlo entender y ayudarlo. So she shared that she has a student with special needs, and she's thankful on how the services that she receives have been managed. Her student at the beginning was afraid and really didn't speak much English or Spanish, and she saw a radical change, especially with having the program on house. And she has seen that her student has improved a lot. The support that she receives and the student receives is very adequate, and she has been able to understand the student more. Thanks so much. You go to Christina. I appreciate the addition of Mr. Alcaraz. He seems to connect well with the kids and is receptive to their level and their interests and making things work for them and their motivating factors. Working with Miss Carrera is a pleasure, and she's willing to really hear out what the parents are looking for and how they think their child can best be helped and assisted. And, you know, if the parent says, no, you know, I don't feel like that's really going to work, she listens to it and takes that into account.
and they both are true advocates for our children. Okay. So la señora Christy, ella menciona que la adición del joven Alcaraz ha sido buenísima. Él responde tanto a las peticiones y a las inquietudes de los padres. Él toma a cada estudiante al nivel de su interés y los motiva. También la señorita Carrera, ha sido un placer trabajar con ella, ya que ella escucha también las inquietudes y siempre trata de ayudar a los estudiantes con la aportación de los padres. Ambos son buenísimos adiciones para la escuela. Thanks so much. I think we have, is it Isabel? Y como bien lo mencioné hace un momento, yo tengo un niño de 8º grado y me gustaría que hubiera un poco más de programas para que ayuden a los niños en la etapa que están en la secundaria, ya que ellos pues están sufriendo cambios físicos, cambios emocionales, de repente están contentos, de repente están molestos. Entonces me gustaría que hubiera programas donde se les hable más acerca de ellos para que se acepten tal y como son, pero no nada más solamente a ellos, sino también a nosotros los padres para ayudarlos, porque en ocasiones, no digo que es imposible, pero en ocasiones también para nosotros es difícil ayudarlos a sobrellevar esa etapa de crecimiento. Yeah. And I think I've mentioned it before. I have a 8th grade student, and I think a program that kind of just talks about like their development during the middle school years would be very beneficial. You know, they go through a lot of changes, and sometimes they don't understand those changes. And it's very important for them to accept themselves as they are, as well as being and willing to accept their help, because many times they isolate. So just a program for us as parents and as students to be able to overcome those challenges would be great. Thanks so much. So we had one comment from Linda saying, I like that we've moved to provide push-in services for special ed. Y tenemos un comentario de la señora Linda que le gusta, perdón, ¿qué fue? No, sí, que le gusta el servicio de educación especial que estamos recibiendo. Y específicamente el proceso, cómo lo hacen, como por ejemplo los servicios los traen adentro del salón. Hay otra opción que sacan los niños del salón y les dan los servicios fuera del salón. So, sí, más aislados, ¿verdad? Más combinado el servicio. And we have a comment from Aime. I think the most pressing issue will be the mental health for families. We have all lost a lot during the pandemic. Coming back to school after so much uncertainty will be challenging. Having emotional support is key. Creo que el problema más urgente sería la salud mental para las familias. Como todos hemos perdido mucho durante esta pandemia, volver a la escuela crea mucha incertidumbre y muchos desafíos. Tener el apoyo emocional es clave. Also, Linda adds, I think socio-emotional support as we all come back will be essential, and from a growth mindset. Kids have really learned a lot and developed resiliency during the pandemic. So I like to see that included. Y la señora Linda también comenta que el apoyo socioemocional a medida que todos vamos regresando a la normalidad sería esencial desde una forma mental, mentalidad de crecimiento. Y los estudiantes, los niños realmente han aprendido mucho a cómo desarrollar resiliencia durante la pandemia, así que me gustaría continuar verlo. And Gina adds on, oh yeah, I agree with Christina. Mr. Alvarez is a great teacher that helps students in a very good way. Y la señora Gina está de acuerdo que sí, de acuerdo con la señora Cristina, el joven Alcaraz es un gran maestro y ayuda a los estudiantes de una buena manera.
And Susie adds, my daughter hasn't received any, quote, additional help, but she is a very shy child and has some kind of attachment issues. And even though she hasn't been able to attend school physically, her teacher, Miss Vargas, has helped my daughter greatly. And I noticed a big change on how my daughter expresses herself and also in the way she pushes herself to do schoolwork. However, I would like to see more mental health for our kids, especially kids like my daughter that are really shy. La hija de Susie no ha tenido ninguna ayuda adicional y su hija es una niña tímida y tiene problemas de apego, ¿verdad? E incluso hay algunas veces donde, incluso aunque no ha podido asistir físicamente a la escuela, dice que su maestra Vargas le ha ayudado muchísimo a su hija y ha notado un gran cambio de la forma en que su hija se expresa y también de la manera que se esfuerza en hacer su trabajo escolar. Sin embargo, le gustaría ver más salud mental para los niños, especialmente niños como su hija, que son realmente tímidos. Thanks so much, Rosalinda. And so I do see it's 5 o'clock, and so I want to respect everyone's time. I just want to say thank you so much. Your passion, your commitment to your families and the school is just so evident in the comments that you shared today. And here, I'll pause. Solamente quería darles gracias. Quiero ser respetuosa por su tiempo. Gracias por compartir lo que compartió el día de hoy. Verdaderamente se muestra la pasión que tienen y el compromiso que tienen con sus hijos. And I just want to say that moving forward, if you feel like you still have some thoughts for me that you didn't share today, I'll drop my email into the chat box, but feel free to email me and we can follow up together. Okay. Y si en todo caso llega a pensar de algo que a lo mejor no alcanzó a compartir o no se le vino en mente ahorita, voy a poner mi correo electrónico en la caja de charla, así que se puede contactar conmigo y le podemos dar seguimiento a esta plática. And just like Mike and I said, we'll be taking all these comments and I'll summarize them and be sharing them with the interview panel with Mr. Demon. And if Mr. Malone is willing, I would love also to share these with the teacher leaders so that they can really use these ideas and thoughts to help really drive forward the next plan for the following year. Yes, of course. Yeah. Y como dijimos anteriormente, vamos a recopilar toda esta información, resumirla y vamos a estarla compartiéndola con el personal del comité de entrevistas y también vamos a estar tomando esta información y compartirla con el equipo de liderazgo de las maestras, porque sé que esta información es bastante importante para tomar en cuenta cuando estemos viendo a candidatos. And just 2 more quick things. One, a special appreciation to Rosalinda for translating for me today. And I really would love to come back sometime and talk about case studies from an equity-centered local place that are really centered on biculturalism and biliteracy. So hopefully we can figure that out. Probably not next month since it's a really crazy month, but hopefully sometime in the next several months or at the start of next school year. Okay. Y me aprecia por haber traducido este tiempo. You're welcome. Y también me encantaría traer un poquito más de estudios de casos que se enfocan mucho en la cultura y en el bilingüismo. Tal vez no en el siguiente mes, porque obviamente es un mes un poco ocupado, saturado y un poco loco, pero si no es en este mes o el que sigue, tal vez sea entrando el año, el ciclo escolar. And Sarah, did you have anything else before I close up the program? All right, so just a quick overview on where we're at with respect to recruiting. So the job posting has been posted. I think we posted it about 3 weeks ago at this point. We've got about 30 interested candidates that are local and national based. So at this point, we've had conversations with about 3 or 4 of them. There's some great candidates out there, but of course we're OCEAA, and so we're reaching for the stars and have high expectations on the type of qualifications. And through your help with this session today, we got a little bit more feedback and the parent voice represented. So we'll be taking this as we dive into the interviews next week, actually.
And so thank you so much. More to come. Hopefully at the next coffee chat, we can give you an update on where we stand with this. Again, thank you so much. And I'm going to toss it over to Rosalinda to close us up. Yeah. So, solamente que darles un poquito de conocimiento de dónde estamos con esta posición. Esta posición fue posteada en Edjoin, en Indeed y en otra área también, Idealist, 3 semanas atrás. En el transcurso de ese tiempo hemos recibido aproximadamente 30 candidatos. De esos 30, elegimos los que tenían, que veían un poquito más de lo que nosotros necesitamos. Todos han sido locales y algunos hasta nacionales. Hemos tenido oportunidad de hablar como entre 3 y 4, pero obviamente, o sea, es única y estamos buscando las estrellas, literal, esas estrellas. Entonces, estamos tomando esos pasos, ¿verdad? Y conforme tenga más información, nosotros los vamos a estar compartiendo con ustedes. Gracias. And just a really, really quick thank you again for Sarah. If you can give her applause or chat, something in the chat. Hay que darle las gracias a la señorita Sarah para apoyarnos con este proceso. Toma una comunidad, ¿verdad? Para educar a sus niños y imagínate el trabajo que tiene que hacer atrás de las puertas cerradas, ¿verdad? So, la señorita Sarah hace mucho trabajo en este proceso. So, muchas gracias. Yeah. All right, everybody. Well, have a great evening. We will see you either at ballet in the morning, online, social media, and then in a couple of weeks, we have coffee chat. So, se cuidan, take care, and maintain social distance, right? Gracias, Bye. hasta luego. Mucho gusto en escucharlos y verlos.